Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Sungai Janih, Gunuang Talang, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur di dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Sia punyo laki ko? Iyo. Sia nan punyo laki? Iyo. Ko sia nan punyo papi ko? Ko sia nan punyo papi? Onde. Yo tabanak isok rokok lo manunggu kajaran pagi yo. Kami sadang manunggu kajaran pagi dunsanak yo. Mudah-mudahan ado beko kajaran bisa mahibur di dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Ka dunsanak ambo nak. Iyo, Mak Bangkeh. Ko ado kajadian. Iyo. Di tampek ambo namonyo Amir Mahmud. Iyo. Jadi masalahnyo ko manggok mah. Caritonyo manggok ko pai bagageh-gageh. Di lamo-lamo basamo manggok papuang tu. Jadi? Ibaraik awak mangaia lauik lah layok mangarinek-rinek, anak nan papuang lah bompek, nan boncek, nan parancak. Jadi caritonyo biko. Nah, sabananyo baa, sabananyo awak kah? Sayang ka bini atau sayang ka anak? Kalau di awak sayang ka duo-duo, Mak Bangkeh. Indak tu nyo harus ciek salah pilih. Kalau mamilih awak salah ciek. Ma nan sayang ka bini pado sayang ka anak? Nan partamo iyo sayang ka bini lu. Nah, tu baru sapandapek tu, Mak Bangkeh. Iyo, tu cocok tu. Si Amir Mahmud lo sayang ka anak lo, dek ibo anak lo ko baliak ka bini. Iyo, dak masuak. Ma nan dulu dicintai anak pado bini? Dulu lah dicintai bini. My darling, I love you, kecek awak ka bini awak dulu mah. Iyo. Dalam caritonyo dulu kan nak ngirim surek anak, kan dulu kan alun ado HP lah. I love you, yo. Iyo. Babuek surek dari kato bungo. Iyo. Kutulih huruf demi huruf manjadilah sabuah kata. Itu ah. Dan kata demi kata manjadilah sabuah kalimat. Iyo. Dan kalimat demi kalimat manjadilah sabuah gersan. Iyo. Dan gersan lah yang tertulis di kertas yang tidak berharga ini. Hai, my darling, I love you ku. Ndak itu lo. Itu iyo cocok namo Mak Bangkeh. Tahu-tahunyo tajadi manggok dek ibo dek anak. Iyo. Nah, sabananyo jujur-jujur sajo iduik kah? Tu barasiah-barasiah lah, dak Mak Bangkeh. Barasiah-barasiah tu si Pir namo gai, lah ibo dek anak lo. Iyo. Firman. Iyo. Oh, nan tingga di ujuang Tambulun. Iyo, di ujuang Tambulun tu, ah. Iyo. Lah ibo dek anak lo, jujur-jujur salah. Tu ah. Kok iyo ibo dek anak, cubo awak agiah pertanyaan lo. Iyo. Jadi, cubo. Kalau sakironyo anak dipangku dek tetangga, awak pulang manggaleh atau pulang baburu, baa kiro-kiro? Tu sanang ati. Sanang ati, Mak Bangkeh. Baa lah ndak, baa tu nak. Deh, anak den nyo pandai mancari dunsanak. Iyo. Mancari, pandai nyo cari pangkek, jan diangkek. Iyo. Hah? Iyo, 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 nah. Cubolah awak pulang baburu. Ndak pulang manggaleh awak atau pulang karajo. Amak sarambai nyo pangku di urang. Wah, paneh kito, Mak Bangkeh. Kok ndak dicucuak di pisau, wah, den namo den, Pak. Tarabuah awak sakali, Mak Bangkeh. Mintai karajo namo. Den kok ndak diciduak malam, kok ntah je lah, amak sarambai nyo pangku-pangkunyo. Woi, tidak maksud den, Mak Bangkeh. Labiah-labiah nan parah bana, cek lain ndak, ka iko caritonyo. Iyo, iyo. Kok anak awak di bawah raun ndak? Iyo. Dek urang jo tu. Den sayang san urang ka anak den sadualahnyo. Iyo. Barabuik-rabuik yo pandai anak den ko mancari urang tuo. Cogok. Iyo. Cubolah amak sarambai nyo bawah raun urang jo tu. Weh, emosi sakali. Abih den nah. Iyo. Ndak tu lah urang bakajalan. Iyo. Yo, sanak, tampaknyo lah mulai ado kajaran, sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari bisa mahibur ati dunsanak, sanak. Tekan, tekan. Jalan ko. Kita jalan. Dia kamari, dia kamari sini. Demak. Eh, banyak pulang, cek dulu, dulu. Cek dulu, dulu. Cek dulu. Ih, lamak suruh ka jalan. Cek dulu. Ka baliak painyo tu sanak. Kaja lamak sabanta ko. Ko kajaran ko. Iya, oi. Elo, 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 elo. Oi. Di bawah mantinyo. Mintak tambah anjiang lah di bawah tadi. Patah di bawah. Di bawah patah sanak. Dia dapek duo mah. Anak duo, anak ketek, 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 injek, injek ni, nak. Di ma anak dapek duo? Duo. Ko duo tadi nyo mambuih tu dia. Ma? Situ mambuih, injek dia di bawah tanah, di bawah batuang tu. Deh. Anaknyo lah, serak sanak sekolah di sekolah. Apo lagi? Indak kajarannya di bawah dia dah. Ai, nyo kajaran nyo cikut dari puta-puta nah. Oh. Ah, tu, baliak. Kemudian dak nak baserak situ mungkin. Nak baserak. Tembak! Hai, Mbe! Hai! Ha, mari ha, hai. Oi, ha, mari ha. Permisi. Up. Up. Ha. Ah, Mak Sarambai dah bakicuah, dia tu ndak bakaja sampai kini. Iyo, bakicuah. Ha, kau dah caliak lah, deh, mano anu ndak bakaja ni. Lah, mesti, Mak. Up. Ah, geser kamari dulu, ah. Ah. Up. Ah, ka dibuka kosong, Gin. Ka dibuka kosong, Gin. Ha? Ka dibuka kosong, Gin. Kamari, ha. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.